Ono lia ijuma gati yabagaka kurwa sense moja bomachoge borabu anne kurwa se wodi ya magenche igobono ba mochirie Josiah Maaga oyibono betega kunganya kurwa ase okumubwatsia oyo kulie karokyo bo governor Professor Samuel Ngeri magayo mokonye kunganya igobono gati yabagaka kurwa sensemi ya magenche bagikerie gekore kyo kurende batebire buna nonye Josiah Maaga kabete osobete kakonganya kurwa sokumubwatsi ya Samuel Ngeri yobono kulie karokyo bo governor nyori garo mo senator we county ya Kisii igobona gati ya bakurwa sensemi yobono ya magenche yo kutoka sebunge ya umachoge bora wime county ya Kisii bagikerie gekore kyo kurende bategerete kote buna goikabachi kumubwatsi Professor Samuel Ngeri asokulie karokyo bo governor anene asobo chori obonene bolibosie tigango toigwe na kiabaga kauba kubora kurwa sensemo ya magenche ngana hakurirwe nengo konden kugurwa muroje nje Maaga akana tali ngoko woro tibatinga igoraje taka kina kabe mbori usaka be ngombe bona gaisana kugurwa bono tukumetie ande igentu yuka aba machoge nabagirango tore to support the governor Ngeri naki igachiete buyeka bantu mbali magayaye bakumu support. Ngeri is a person who is known to have done so many things as a gusiyeje iga bile tanchi botika bintu ndo okwana. He has been Minister for Education ina sawa tumugiranga ndo tabana njini sawa tumugiranga ngure of course aka money yangu 5 million akase 5 million akanya bina 10 million akandu regards 10 million akata baka 5 million ekraba Minister Education ya health akatu promote Nduru Health Center approach muticho na tako umachoge akareta Kenya Teachers College na munyiroje tadi igentu kika mpaka amanyi akareta ndio kindo akaja 10 million ibinta kote ne binge bikorekana so ono muntu orarete county ete igoro and I'm telling you abantu bakanga moneka tori na igwa moneka na bokwara Ngeri is going to be the next governor in Kisii County come next week. Kero muta kwa this strategy ya wakore campaign. Tiyoko mnyoka banda unyoke para. We know what we have done and mahago ya watanga ngaru eto because na kwa campaign. The campaign mwisho de Ngeri Ngeri tembu boye wakore campaign. Ndi tembu na romuide toro. Na rengi kanisa ya magena. Maaga no muntu ore engineer ekara wanja ko be deputy governor is like is a governor tarako spearhead campaigns atarako genda akore campaign ngoko bokore campaign no mwana is not a baby in the party is a man or qualified enough for campaigns so egenda chirete nenda yamo soget kurwaria we condemn it abantu baitu babugirango abantu baitu bamumachoge abantu baitu babasi abantu baitu ba nyaribari abantu baitu ba bogetutu na bonchali let us be steadfast behind Professor Ngeri county ito ntonyebeka ase abantu batanyara ko tuira to the next level asama lieta nyanga lesi kondieki njego ne member lakini aba usibata litinge mutuko likonganya Maaga jeta nganya botuko nebintu byaye akagenda intubuna abagusiba sauti mungirango nabo machoge Maaga talikenda asetole nandanga itene kula ya mayoka igontu tole se Professor Samuel Ngeri kegengo uno mu machoge no mu girango bagitomerane giga kurwo girango naba machoge inje gondwete ase wodi ya magenche bo machoge burabu Maaga iga ninje ntoko mwagira chikura lakini Maaga ma toto sinyire chinga kichintambe na wanyana amangana yo koryo bobunge Maaga igoko igunga igale gusega kuri yani yakunya kogenda bunembe gokoraki bunembe na buusa bono ebinta akorete aso mugako Ngeri ntoroje ebinta atokoreire okorire ebinta ebinge ebiakoribo machoge na sonsi pi asigusiye itengima igo ere na atama na yaye ne igoro ya ere bwiko monyene ntu abanyene ntoraso mugakoria ere bono inga igo turamurogetweri amariete nari bali moga na tanga bona ere bworo kiko batanga iyo mwari kabisa nari yagotama bono umugaka nkomo atole support isaine ekekogera matuka mango mukatali ya simi wa Professor Sam talinga ndero ryoka
acha kubuli chikura ntumu maitha matuka mangi na ndi twamwira matuka mangi chikura tutali atabuga atimanga nase gino mugako ro mwororo ugusabira ko bako gutogoro gwa komosi kusoko be abali batamazie ke gusibuya igobono into abanyene tu support ri mugaka 100% aye omugaka engineer bono amangana asiasa lituko lyale ro magenje kizali kire goseninya kigakale na liare ro siasa bono machoge to baise kweba nande gocha goteba ngo chikubuleli chikura chesama lietangolo kunemio mambia koru wetako sub county ninche secretary ya DAP Kisi county endate ko condemn egento Maaga engineer kolete yesterday koteba buno nganyile gochi UDA surely ni Kisi county ntobwa tigento buna UDA te yo Kisi county Maaga nandekera nganyete ko chesi machogu anganyete as individual muntu tayo anganyete nere unarera acha magenje ocha gusaliria abangine chire sibakuonie ebinto okobangaina ochire gochie UDA agwesi totachie tio intu erere ko motebiga Maaga nya kwanganyire ko DAP intu no atorengo support toro Mugaka Professor Ongeli pakomo elio on Tuesday tale 9 nario Mugaka Maaga engineer komanyaiga agwesi kwanganyete ogwachiete personally tali bantu ba DAP gwachiete nabo igongo condemn egento kiabete igoro ikia Maaga kunganya kurua gutiga professor bwieka nende nere twa koreire gasi matuka mange intuntole paka moelio togo support professor abegabana Maaga enjale kumusumbuga nende tokoru ekiama kya Asmio ogenda gusupport ekiama kya Yuta egekie gurubaro afatali nende kwa enkoenda kuchimuinake lakini egento toko condemn mono intumu naba abagirango naba machoge kwa chumura nekeligia goteba nga Maaga nkigeko geroko toleti insinge njenga muneye igo nkwalenge kogenda tokogurusiri ngibere ogenda gotoni muna intu abantu professor no muntu koira chikura ngaigwa chiete nande ngaigo totiga koro kucha fetio moyo koro boiga kona nanche tigangire chinga kechi goteba nga engineer Maaga mebe wakoreta sana aso gotama koro DAP Kenya manya ko wato ndeke amake gurubaro lakini mo ko mbwat no linga na bo mongi no no ari 92 omongi no no yange mambi no twenge na Ongeli wono tokotaba nganya wachiete ne kula ya moyoka lakini toko kotebiga kere wachiete ase gurubaro tojiete bino nakura yane ndu tororo to support Mugaka Ongeli por mwanzo